Nyob zoo txuj tsua tsoom nam tsoom txiv hab tsoom phooj ywg suav quas dlawg. Nub nua kuv Yeeb Tsaab zoo sab ntau kws tau lug ntsib mej suav quas dlawg nyob rua huv YouTube nuav. Nub nua kuv yuav lug pav txug ib zaj dlaab neeg los yog ib zaj keeb kwm has txug ntawm peb Moob lub tsab peb caug rua peb suav quas dlawg tau noog. Tsoom phooj ywg hab tsoom nam tsoom txiv suav quas dlawg, tej zag mej twb tau nov ntau ntau zaj keeb kwm has txug ntawm peb Moob lub tsab peb caug lug dlua lawm hab. Tab sis nub nua kuv Yeeb Tsaab zoo sab lug nthuav tawm ib zaj dlaab neeg los yog ib zaj keeb kwm has txug ntawm peb Moob lub tsab peb caug rua peb suav quas dlawg tau noog dlua hab. Txawm kuv pav tau zoo le caag los thov tsoom nam tsoom txiv hab tsoom phooj ywg suav quas dlawg zaam lub txim pub hab. Yog le ntawd thov caw tsoom phooj ywg hab tsoom nam tsoom txiv suav quas dlawg lug nrug kuv Yeeb Tsaab noog zaj dlaab neeg los yog zaj keeb kwm ntawm nuav ua ke thaum pib moog kom txug thaum xaus. Puag thaum u, peb Moob tseem muaj teb chaws, peb tseem muaj huab tais lug kaav peb Moob lub teb chaws. Yog le ntawd, tug huab tais kws lug kaav peb Moob lub teb chaws nyob rua lub sij hawm ntawd, nwg tsuas yug tau xya leej ntxhais nkaus xwb, yeej yug tsis tau ib tug tub le. Yog le ntawd, huab tais cov ntxhais hlub hab ntxhais nraab suav quas dlawg puav leej muaj neej tag nrho huv si lawm. Tab sis tshuav huab tais tug ntxhais nkauj ntxawm tseem tsis tau muaj neej. Yog le ntawd, nyob rua ib xyoos ntawd, huab tais tug ntxhais nkauj ntxawm tau luj hlub tuaj tav nkauj lawm. Huab tais txhais le xaav hais tas yuav tau xaiv ib tug vauv rua huab tais tug ntxhais nkauj ntxawm. Tab sis tug vauv kws yuav lug ua tau huab tais ntxhais nkauj ntxawm tug quas yawg, mas yuav tsum yog ib tug tuab neeg txawj ntse tshaaj lij, mas txhaj le yuav lug ua tau txiv huab tais ib tug vauv nyob rua lub neej lawm yav tom ntej. Vim rua qhov has tas txiv huab tais yuav muab ib tug nom lug rua tug vauv ntxawm no tuav ua txuj hauj lwm tseem ceeb moog lawm yav tom ntej hab. Yog le ntawd, txiv huab tais txhaj le tau hu nkauj ntxawm lug tham txug txuj kev kws yuav xaiv vauv. Thaum kws txiv huab tais tau hu ntxhais nkauj ntxawm lug tham, ces txiv huab tais ntxhais nkauj ntxawm txhaj le has le nuav: Txiv, has txug ntawm kuv txuj kev xaiv vauv mas kuv yuav xaiv txawv ntawm kuv cov nam laug puab suav quas dlawg. Vim rua qhov has tas txiv neej nyob rua nplaj teb nuav yeej muaj coob leej ntau tug, hab tug sab zoo tug sab phem los yeej muaj tag nrho le. Yog le kuv ua ntxhais txij thaum kuv luj hlub lug txug tav nuav, kuv yeej tsis tau muaj dlua phooj ywg lug dlua le. Yog le ntawd, kev xaiv ntawm kuv, kuv yuav yuav raws le kuv txuj moo xwb. Yog kuv txuj moo raug rua tug txiv neej twg lawm, kuv yuav yuav tug hov xwb. Yog le ntawd, kuv txuj kev xaiv mas kuv xaav le nuav. Kuv xaav has tas kuv yuav ua ib lub pob. Yog le ntawd, cov txiv neej los yog cov tub hluas suav dlawg uas puab xaav has tas puab xaav tau kuv ua puab quas puj hab kws puab tuaj xaiv kuv ntawd, mas puab yuav tsum tau nqa ib leeg ib lub pob tawb tuaj. Yog le ntawd, thaum kws puab suav quas dlawg tuaj nyob rua huv vaj loog nuav lawm, kuv yuav pov kuv lub pob nuav moog sab sab rua saum ntuj. Yog has tas thaum kuv lub pob rov qaab poob saum ntuj lug moog nkaag rua leej twg lub pob tawb, ces tug hov yuav yog kuv tug quas yawg xwb. Ces thaum txiv huab tais nrug ntxhais nkauj ntxawm tham tag le ntawd lawm, txiv huab tais txhaj le tau has rua txiv huab tais cov tub npaj tub qhe kuas moog tshaj tawm rua nam txiv los mas pej xeem suav dlawg paub, leej twg kws muaj tub txawj tub ntse, ces thov caw coj tuaj rua lub sij hawm ntawd, txiv huab tais ntxhais nkauj ntxawm yuav lug xaiv ib tug vauv nyob rua txiv huab tais ntxhais nkauj ntxawm lub neej lwm yav tom ntej, lug hlub txiv huab tais ntxhais nkauj ntxawm hab lug ua txiv huab tais ib tug vauv tuav txiv huab tais tej dlej num moog rua lwm yav tom ntej. Yog li ntawd, txug lub sij hawm kws txiv huab tais tau teem tseg rua nam txiv laj mej pej xeem Suav quas dlawg, puab txhad le tau tuaj coob kawg nkaus rua tom txiv huab tais lub vaj loog. Puab Suav quas dlawg txhad le tau tuaj tog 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 txiv huab tais ntxhais nkauj ntxawm. Cov tub txawj tub ntse kws puab Suav quas dlawg tuaj ntawd mas tuab co muaj nyaj muaj txaj hab tuab co tub kawm sab sab tub tshaaj lij tuaj nkaus xwb. Puab Suav quas dlawg naav zam sees dlai npib nrov zig zag, hos cov pob tawb kws puab npaaj tuaj rau ntxawm lub pob mas xuas nyaj hab xuas kub ua nkaus xwb. Lub sij hawm ntawd ces puab Suav dlawg tuaj nyob coob heev nraum vaj loog tog txiv huab tais ntxhais nkauj ntxawm tawm tuaj nkaus xwb. Nyob rua lub sij hawm ntawd, nyob rua lub zog kws txiv huab tais nyob ntawd, tau muaj ib tug tub ntsuag txom txom nyem nyob rua puag tim ntug zog hab. Yog li ntawd, lub sij hawm kws puab taab tom yuav xaiv vauv ntawd, mas tug tub ntsuag nuav ho yuav tawm tuaj moog ua teb. Yog li ntawd, thaum tug tub ntsuag nuav tawm tuaj moog ua teb, nwg pum tuab neeg coob heev le, nwg txhad le tau txaj muag heev, vim rua qhov has tas nwg txom txom nyem hab nwg khaub khaub hlab, ces nwg yeej tsi xaav kuas tej tub txawj tub ntse hab tej tuab neeg coob coob le ntawd pum nwg le. Nwg txhad le tau tawm tuaj moog, dlha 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 tuaj moog, kuas dlhau rua puag tim ntug zog kuas tej tuab neeg coob coob ho tsi txhob pum nwg. Yog li ntawd, puab tog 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 ces txiv huab tais ntxhais nkauj ntxawm txhad le tawm plawg huv txiv huab tais lub tsev tuaj moog. Ces txiv huab tais ntxhais nkauj ntxawm txhad le tau yuj kag txiv huab tais ntxhais nkauj ntxawm lub pob rua puag saum ntuj lawm. Ces cov tub hluas kws tuaj rua txiv huab tais ntxhais nkauj ntxawm xaiv ntawd mas nyag tog nyag tsaav nyag lub pob tawb rua puag saum taub hau, tog txiv huab tais ntxhais nkauj ntxawm lub pob poob lug seb yuav ncaj rua leej twg lub pob tawb, seb leej twg yuav tau ua txiv huab tais tug vauv. Yog li ntawd, puab txhad le tog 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 ntxawm lub pob, ces thaum kws puab pum ntxawm lub pob poob lug dlub lug lug rua saum lawm, nyag tog nyag qw has tas, saib nawb, zag nuav seb leej twg yuav tau yog tug muaj moo, yuav tau yog txiv huab tais tug vauv ntxawm nawb. Nyag tog nyag qw le hov, ces tub ntsuag dlha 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 taab tom yuav dlhau puag tim ntug zog. Ua caag txiv huab tais ntxhais nkauj ntxawm lub pob tseem poob kag lug rua huv tub ntsuag lub kawm lawm hab. Puab txhad le coj txiv nraug ntsuag moog ntsib txiv huab tais. Thaum kws coj txiv nraug ntsuag moog ntsib txiv huab tais ces puab txhad le has tas, Au, txiv huab tais nawb, nkauj ntxawm lub pob nwg tsi poob lug rua cov tub txawj tub ntse cov pob tawb, ho has poob moog ncaj rua txiv nraug ntsuag lub kawm lawm. Ces thaum txiv huab tais pum le hov, txiv huab tais txhad le has rua nkauj ntxawm has tas, Miv ntxhais, koj lub pob nwg yeej poob lug lawm, tab sis mas ua caag nwg has tsi poob lug rua ntawm tej tub txawj tub ntse cov pob tawb, es nwg ho poob nkag rua huv txiv nraug ntsuag lub nas kawm lawm? Ntshe peb yuav tau xaiv dlua ib zag ntxiv, koj yuav tau yuj moog rua saum ib zag ntxiv lug seb poob rua cov tub txawj tub ntse tug twg lub pob tawb lauj. No ces ntxhais nkauj ntxawm txhad le teb txiv huab tais has tas, Txiv, kuv twb has lawm ne, has tas yog has tas kuv lub pob poob lug rua leej twg lub pob tawb, ces kuv yuav yuav tug hov xwb. Yog le ntawd tam sim no kuv lub pob twb poob lug ncaj rua ntsuag lub kawm lawm ces kuv yuav yuav ntsuag lawm xwb, kuv yuav tsis pov ntxiv lawm. Ces txiv huab tais txhad le has rua ntxhais nkauj ntxawm has tas, tsis tau miv ntxhais, ntsuag khaub khaub hlab txom txom nyem hab ntsuag tsis muaj kev txawj kev ntse. Yog has tas koj yuav ntsuag ces ntsuag yuav lug tuav tsis tau koj txiv tej dlej num le. Ces ntxhais nkauj ntxawm txhad le has tas, txawm le caag los kuv yuav yuav le cov lug kws thaum kuv has rua koj ntawd xwb txiv, es wb twb pum zoo le hov lawm ne, tsam nuav koj ho yuav pauv lug los? Kuv yuav yuav le cov lug kws wb tau has tseg ntawd xwb, kuv yuav tsis pauv lug le txiv. Kuv txuj moo raug rua ntsuag lawm ces kuv yuav yuav txiv nraug ntsuag lug yog kuv tug quas yawg xwb. Ces tsam no txiv huab tais mob taub hau heev lauj, tsis paub yuav ua le caag le. Xaav zoj, ob, ua caag tsam no kuv tug ntxhais tsis thim nwg cov lug le lawm, poob rua txiv nraug ntsuag lub nam kawm lawm los nwg yeej yuav yuav txiv nraug ntsuag nkaus xwb, es zag no yuav ua le caag? Ces cov nam laj mej pej xeem suav quas dlawg tuaj hov los yeej has zus quas zawg tas, ob yug, yog has tas nkauj ntxawm yuav txiv nraug ntsuag xwb ces txiv huab tais ces taag li lawm lauj, tsis tau ib tug vauv zoo lug tuav nwg le dlej num lawm yav tom ntej lauj, zag no saib yuav ua le caag no. Ces txiv huab tais xav mob taub hau lauj, has le caag los nkauj ntxawm yeej tsis noog le lawm, nkauj ntxawm yuav yuav ntsuag xwb vim rua qhov has tas nkauj ntxawm lub pob poob lug rua huv ntsuag lub nam kawm lawm lauj. Ces tsam no ua tsis tau le caag lawm ces txiv huab tais txhad le has kom laj mej pej xeem suav quas dlawg rov qaab moog vaj moog tsev, es nrug txiv nraug ntsuag hab nkauj ntxawm ob tug sib tham. Yog has tas muaj le caag no los mam li tshaaj tawm rua nam txiv laj mej pej xeem suav quas dlawg paub. Ces laj mej pej xeem suav quas dlawg leej twg los yeej ntu has tas, ob yug, tau nam txiv nraug ntsuag hov lug yog vauv xwb ces txiv huab tais ntxhais nkauj ntxawm ces lub neej tam nuav ces taag li lauj, tsis tsim nyog yug lug lauj. Ces suav quas dlawg ca le rov qaab moog vaj moog tsev taag lauj. Ces txiv huab tais txhad le coj txiv nraug ntsuag hab nkauj ntxawm ob tug rov qaab moog sib tham nyob rua huv vaj loog huab tais lawm. Ces thaum moog tham ces has le caag ntxag nkauj ntxawm le caag los nkauj ntxawm yeej tsis noog le lawm lauj, nkauj ntxawm yuav yuav txiv nraug ntsuag nkaus xwb. Ces txiv nraug ntsuag los yeej tau thov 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 huab tais ntxhais nkauj ntxawm has tas, nkauj ntxawm, koj txhob yuav kuv os, koj lub nam pob lam poob yaj rua huv kuv lub kawm lawm xwb, tab sis mas koj yeej xaiv tshab dlua los yeej tau. Vim rua qhov has tas tub txawj tub ntse, tub tshaaj lij yeej tseem muaj ntau rua koj xaiv. Vim le caag koj ho xaiv kuv? Kuv txom txom nyem, kuv pluag pluag, kuv tsis muaj dlaab tsi, kuv yuav tsis taug koj, hab txawm kuv yuav tau koj los kuv lug tuav tsis taug koj txiv tej dlej num le. Tab sis mas nkauj ntxawm nwg yeej tseem tuav rawv nwg lub lug qub xwb. Txawm le caag los xij, nwg txuj moo raug txiv nraug ntsuag lawm ces nwg yeej yuav yuav txiv nraug ntsuag nkaus xwb. Yog le ntawd txiv huab tais xaav le caag los nyuaj lauj zag nuav. Yog has tas yuav muab txiv nraug ntsuag hab nkauj ntxawm ob tug sim yuav, teb chaws yuav has, ho tsis muab ob tug sim yuav los nkauj ntxawm yeej tsis kaam le lawm. Zag nuav ces tsuas muaj tub txuj kev nkaus xwb. Ces txiv huab tais txhad le has le nuav rua txiv huab tais ntxhais nkauj ntxawm has tas, miv ntxhais nkauj ntxawm, yog le caag los koj yuav yuav txiv nraug ntsuag nkaus xwb ces ntshe meb yuav nyob tsis tau huv vaj loog no nrug peb ua ke. Vim rua qhov has tas yog koj yuav txiv nraug ntsuag ces yuav ua rua koj txiv puag koob puag npe, koj txiv yuav tsis muaj ntsej muag moog fwm rua nam txiv laj mej pej xeem suav quas dlawg. Yog has tas le caag los koj yeej tsis thim koj tej lug le, es koj yuav yuav txiv nraug ntsuag nkaus xwb no ces ntshe kuv yuav tau muab txiv nraug ntsuag me xa mus nyob lawm puag tom plawv zoov. Es kuv mam li has rua nam txiv laj mej pej xeem Suav quas dlawg has tas me tuag lawm xwb. Ces kuv txhaj le yuav tsis txaj muag rua nam txiv laj mej pej xeem Suav quas dlawg lauj. Ces Nkauj Ntxawm txawm has tas, ua le los ua le os txiv, yog has tas koj xaav has tas kuv yuav txiv nraug ntsuag es yuav ua rua koj txaj muag no ces txawm koj yuav muab kuv xa nrug txiv nraug ntsuag moog nyob qhov twg los kuv yeej yuav moog le, vim rua qhov has tas txiv nraug ntsuag raug lug yog kuv tug quas yawg lawm. Ces txawm yuav nyob rua sab ntuj twg, nyob rua lub plawv zoov twg los kuv yeej yuav moog. Ces txiv huab tais txhaj le tau has rua tub maj tub qhe kuas puab npaj khoom noj khoom haus rua txiv nraug ntsuag hab Nkauj Ntxawm ob tug lauj. Ces tub maj tub qhe txhaj le tau muab txiv nraug ntsuag hab Nkauj Ntxawm ob tug xa moog nyob rua puag tom plawv zoov lawm. Ces Nkauj Ntxawm hab txiv nraug ntsuag ob tug moog moog moog, ces ob tug txhaj le tau moog nyob rua ntawm ib lub paag dlej. Lub paag dlej no mas nwg ua ib tug miv nyuas dlej ntlig puag peg kaum hav lug, teev ua ib lub nyuas paag dlej luj tsawv ntsuab xab rua ntawd hab ntag. Ces txiv nraug ntsuag hab Nkauj Ntxawm ob tug txhaj le tau moog nyob rua ntawm ib saab paag dlej hov. Txhua txhua nub ces tau nrhav noj nrhav haus lug ntawm lub paag dlej hov xwb. Ces nyob nyob muaj ib mos, txiv nraug ntsuag hab Nkauj Ntxawm ob tug pw, ces txiv nraug ntsuag txawm ua npau suav has tas muaj ib tug yawm laug laug tawm tim sab ntug paag dlej tid lug, has rua txiv nraug ntsuag has tas, txiv nraug ntsuag, pig kig mas yawm zaj dlawb puab yuav tuaj txeeb kuv laj kuv av, kuv teb kuv chaw. Yog le ntawd kuv pum tau has tas tsuas muaj koj ib leeg nkaus xwb txhaj le yuav pab tau kuv. Yog le ntawd pig kig yog has tas koj pum muaj tej yam txawv txav no ces kuv yog tug zaaj lab, hos kuv tug yeeb ncuab yog tug zaaj dlawb. Yog le ntawd koj yuav tsum tau pab kuv nawb txiv nraug ntsuag, tsuas muaj koj ib leeg nkaus xwb txhaj le pab tau kuv. Yog has tas thaum koj pab tau kuv lawm, koj xaav yuav dlaab tsi los kuv muab tau tag nrho rua koj. Has tag le ntawd ces na yawm laug laug hov ca le rov qaab rua tim sab ntug paag dlej ces ca le pluj lawm. Ces txiv nraug ntsuag nov lug, txiv nraug ntsuag xaav xaav has tas, npab, ua le caag kuv has ua npau suav le hov ne, nyob tej nuav es ua caag tseem muaj tej tug yawm laug laug le hov tawm tim ntug paag dlej hov lug has le hov rua kuv hab no. Tej zaaj kuv noj tso npau suav ntau xwb lauj, nyaj yuav tsi muaj dlaab tsi no ces txiv nraug ntsuag ca le rov qaab pw lawm. Taag kig hov txiv nraug ntsuag hab Nkauj Ntxawm ob tug sawv lug lauj, ces txiv nraug ntsuag kuj xaam xaam hab seb puas muaj dlaab tsi txawv txav. Saib saib los yeej tsi muaj dlaab tsi txawv txav le. Nub twb tuaj tawm puag tim npoo ntuj, tshav ntuj twb tuaj zab caaj roob tag los yeej tsi muaj dlaab tsi txawv txav le. Tab sis nyob nyob muaj ib plag ua caag nag xub nag cua ca le lug nplawm ntwg lauj. Nag lug ces tsi paub has tas hlub le hlub xwb, cua ces tuaj nplawm ntwg xwb. Tej xyoob tej ntoo tej ces yeej ntsis yeej pua lua puag tim kaum hav tuaj lawm xwb lauj. Ces xub txawm nroo ntig ntwg ntag lauj. Ces txiv nraug ntsuag saib kag huv lub nam paag dlej huv os, dlej mas kiv pig leeg xwb lauj. Ces nyob nyob tuab plag zoj xwb na ua caag txawm siv muaj ib nam zaaj lab tawm plawg huv lub nam paag dlej huv, ya kag tuaj moog rua puag sau ib nta ntuj sau lawm. Ces tuab plag xwb tab sis muaj ib nam zaaj dlawb tawm kag lawv qab Nam Zaaj lawv ho tuaj mus rua puag saum li lawm hab. Ob Nam Zaaj ho tawm moog sib ntsuab sib ntshuab nyob puag sau ib nta ntuj sau, ces txiv nraug ntsuag saib saib, txiv nraug ntsuag txhaj le xaav txug rov qaab xaav txiv nraug ntsuag zaaj npau suav kws nag mo txiv nraug ntsuag tau ua. Ces txiv nraug ntsuag txhaj le has tas, Ob, tej zaaj kuv zaaj npau suav nag mo yeej muaj tseeb tag os nkauj ntxawm, rua qhov tas nag mo nam txiv Zaaj Lab twb tuaj ua npau suav rua kuv has tas nub nua txiv Zaaj Dlawb puab yuav tuaj txeeb txiv Zaaj Lab le teb le chaw, es kom kuv paab txiv Zaaj Lab no. Ces txiv nraug ntsuag txhaj le kom ntxhais nkauj ntxawm muab kag txiv nraug ntsuag rab neev ntis huv lub nam tsev pheeb suab ntev 10 dlaaj tuaj lauj. Ces txiv nraug ntsuag txhaj le nruab kag xib xub rua, tawv nkaus rua nam Zaaj Dlawb lub nam qab plab lauj, ces tuab neeg rua uas nwg nam Zaaj Dlawb poob kiv luas puag sau lug, poob kiv luas lug ces nti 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 huv pag dlej, ces lub nam pag dlej mas ntshav lab quas ploog tag nrho li, nti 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 ces ca le tuag lawm. Ces ib plag txiv Zaaj Lab mam le rov qaab txa ua tuab neeg lug moog ua tsaug rua txiv nraug ntsuag, lug moog has rua txiv nraug ntsuag has tas, Ob, tub ntsuag lauj, ua koj tsaug ntau ntau lauj, kws koj tuaj paab tau kuv lawm lauj. Zag nuav koj paab tau kuv lawm mas kuv yuav ua le kuv tej lug kws kuv tau has rua koj. Seb koj xaav yuav dlaab tsi koj has rua kuv. Koj xaav yuav kub ntau npaum le caag los tau, koj xaav yuav nyaj ntau npaum le caag los tau, kuv yeej muab tau tag nrho rua koj li na txiv nraug ntsuag na. Ces txiv nraug ntsuag txhaj le has tas, Txiv huab tais Zaaj Lab, koj muab kub los kuv tsi yuav, koj muab nyaj los kuv tsi yuav, vim rua qhov has tas nyaj hab kub nyob rua sau peb yaaj ceeb no ces tsuas yog kua muag ab hab kua muag dlaws nkaus xwb. Kuv paab tau koj lawm ces yog ib qho zoo as txiv Zaaj Lab, vim rua qhov has tas kuv twb lug nyob koj teb koj chaw, kuv twb lug nrhav noj nrhav haus rua ntawm koj teb koj chaw nuav lawm hab, ces kuv yuav tsum tau paab koj xwb. Yog le ntawd kuv paab tau koj lawm ces yog ib qho zoo. No ces txiv Zaaj Laug Lab txhaj le has rua ntsuag has tas, Ntsuag, kuv muab dlaab tsi rua koj los koj yeej tsi yuav le ces, ca kuv muab kuv lub pov haum nuav rua koj coj moog tiv thaiv koj tug kheej rua koj lub neej lawm yaav tom ntej, vim rua qhov kuv pum tau tas koj lub neej tom ntej koj yuav yog ib tug tuab neeg muaj koob muaj npe, yog ib tug tuab neeg muaj fwj chim, vim rua qhov koj lub sab dlawb koj lub sab zoo paab txhua leej txhua tug. Ces txiv nraug ntsuag txawm has rua txiv huab tais Zaaj Lab has tas, Txiv huab tais Zaaj Lab, koj muab rua kuv los kuv yeej tsi paub coj moog siv li os koj lub nam pov haum ko na. Ces tsi ua caag li os, kuv paab tau koj lawm xwb ces yog ib qho zoo. Ces txiv huab tais Zaaj Lab tseem has rua ntsuag has tas, Tsi txhob txhawj os txiv nraug ntsuag, kuv mam li qha koj siv mas, siv yooj yooj yim xwb. Koj saib ntawm no mas, kuv lub pov haum ntawm no nwg twb muaj saab dlub, saab dlawb hab saab lab. Saab lab ntawm no ces yog has tas thaum koj siv koj tig kag rua saab lab ces koj xaav kuas kub moog txug qhov twg ces suav tawg yeej kub moog txug qhov ntawd le. Ho yog thaum twg koj tig kag rua saab dlub no ces naag xub naag cua yuav lug, cua xub yuav nroo nrov ntig ntwg, ho naag yuav lug hlub cua yuav tuaj nplawm ntxag xwb. Ho yog has tas koj tig kag rua saab dlawb no ces ntuj yuav ntsuab xab, yuav tshav ntuj nrig tuaj moog zoo nkauj heev le. Ces txiv nraug ntsuag txawm txais txiv huab tais Zaaj Lab lub pov haum lawm lauj. Ces txiv huab tais Zaj Lab cia li rov qab mus rau hauv zaj teb zaj chaw lawm. Ces nyob nyob tom qab no tsis ntev xwb, twb muaj ib tug tub mab tub qhe dlha dlha puag txug sav qhe puag tom vaj loog tuaj mus has rua txiv nraug ntsuag hab nkauj ntxawm ob tug has tas, Nkauj ntxawm hab txiv nraug ntsuag lauj, zag nuav ces koj nam hab koj txiv puab ces raug tua vaj loog tawg tag li lawm, laj mej pej xeem suav dlawg tuag coob heev le. Vim has tas peb muaj yeeb ncuab tuaj tua tuaj txeeb peb lub teb chaws. Zag nuav ces peb lub teb chaws tawg tag, nam txiv laj mej pej xeem suav dlawg tuag yuav tag li lawm. Peb lub vaj loog ces ntsoog tag li lawm nawb zag nuav. Hos koj nam hab koj txiv hab koj cov txiv laug puab ces sav caaj pauv sav tuag li lawm xwb, tam sim nuav xyov puab yuav zoo li cas li lawm. Ces thaum nkauj ntxawm hab txiv nraug ntsuag ob tug hnov li hov ces ob tug txawm npaj, ces mas nrawm nroog rov qab rua puag tom txiv huab tais vaj loog lawm lauj. Moog txug puag tim ntug zog nuav xwb, ob puab suav quas dlawg saib moog rua tid ces vaj loog kub nyab tag li lawm lauj. Yeeb ncuab mas tua phom tuaj moog mas nrov quas ntwg, laj mej pej xeem mas tug yuav qw le caag, lub suab ntsaj suab qw le caag los yeej muaj tag nrho li lauj. Ces txiv nraug ntsuag hab nkauj ntxawm puab txawm maj nrawm nroog moog rua tim txiv huab tais vaj loog lawm lauj. Moog txug tid ces cov txiv laug suav quas dlawg ces rog mob tag li lawm lauj. Hos txiv huab tais ces nkaum nyob rua huv vaj loog zoo li zoo xwb, yeej tsis kaab yuav tawm lug moog rua sab nraud li lawm. Ces txiv nraug ntsuag txhaj le moog saib kag has tas cov yeeb ncuab no nyob rua thaj tsam twg. Ces txiv nraug ntsuag txhaj le thau kag txiv nraug ntsuag lub pov hum lug moog siv, tso kag sab lab rua ces yeeb ncuab kub nyab tag dlha zus quas zawg, tug yuav qw lub suab le caag los muaj lauj. Ces txiv nraug ntsuag txhaj le ua rua yeeb ncuab ntshai, yeeb ncuab tuag tag hab yeeb ncuab txhaj le thim rov qab lawm. Ces ua rua txiv huab tais zoo sab heev le, kws txiv nraug ntsuag moog paab tau txiv huab tais lub teb chaws. Yog li ntawd txiv huab tais zoo sab heev le ces txiv huab tais txhaj le kom tub mab tub qhe moog tshaj tawm rua nam txiv laj mej pej xeem suav quas dlawg has tas nyob rua thaum lub 12 hlis nub xab ib, ces txiv huab tais yuav ua tshoob rua nkauj ntxawm hab txiv nraug ntsuag ob tug, hab yuav muab txiv nraug ntsuag tsa lug moog ua huab tais kav lub teb chaws moog lawm yav tom ntej. Yog li ntawd thov caw nam txiv pej xeem suav quas dlawg, tom qab kws suav dlawg ua laj ua teb tav tag lawm ces suav dlawg tuaj moog koom txiv nraug ntsuag hab nkauj ntxawm ob tug lub tshoob, hab tuaj koom kev teeb tsa kws txiv huab tais yuav muab txiv nraug ntsuag tsa lug moog ua tug huab tais kav lub teb chaws. Ces txug lub caij kws txiv huab tais tau teem tseg rua nam txiv laj mej pej xeem suav quas dlawg ces puab suav dlawg txhaj le tau tuaj koom lauj. Txug kag lub sij hawm le txiv huab tais tau has rua tub mab tub qhe moog teem rua nam txiv laj mej pej xeem ces yog thaum lub 12 hlis nub xab ib ntag, ces laj mej pej xeem suav quas dlawg txhaj le tau tuaj koom txiv nraug ntsuag hab nkauj ntxawm ob tug rooj tshoob hab tuaj koom kev teeb tsa kws txiv huab tais yuav muab txiv nraug ntsuag tsa lug moog ua huab tais kav lub teb chaws. Ces lub sij hawm hov ces nam txiv laj mej pej xeem suav quas dlawg tuaj lauj, leej twg los yeej nqa qeej tuaj tshuab, nqa ncaav tuaj tshuab ua kev zoo sab rua txiv nraug ntsuag hab nkauj ntxawm ob tug lub rooj tshoob lauj. Ces txiv huab tais tua nyuj tua twm, tua tsaj ntau tsav ntau yam lug moog ua kev teeb tsa ua kev zoo sab rua txiv nraug ntsuag hab nkauj ntxawm ob tug lub rooj tshoob. Ces nam txiv laj mej pej xeem Suav quas dlawg los yeej tuaj coob heev, leej twg los yeej tuaj ua kev zoo sab rua txiv nraug ntsuag hab nkauj ntxawm ob tug, vim yog muaj txiv nraug ntsuag lug paab tau lub teb chaws lawm, puab lub teb chaws txhaj le tseem nyob rua ntawm puab teg ces puab zoo sab heev. Ces puab txhaj le tuaj tshuab qeej tshuab ncas, has lug txaj ua kev zoo sab rua txiv nraug ntsuag hab nkauj ntxawm ob tug lub rooj tshoob. Ces has txug ntawm peb Moob lub tsab peb caug ces yog peb ua kev zoo sab rua ntawm txiv nraug ntsuag hab nkauj ntxawm ob tug lub rooj tshoob, hab ua kev zoo sab txug ntawm kev teeb tsa txiv nraug ntsuag lug moog ua tug huab tais kav lub teb chaws na. Ces has txug ntawm Moob lub tsab peb caug ces mej muab saib lug moog yeej zoo ib yam nkaus le ntawd. Nyob rua lub sij hawm thaum u mas txug peb caug peb Moob yeej tshuab qeej tshuab ncas ua kev zoo sab hab has lug txaj ua kev zoo sab rua peb Moob lub xyoo tshab. Yog le ntawd, has txug ntawm txiv nraug ntsuag hab nkauj ntxawm ob tug lub rooj tshoob muab piv lug moog rua peb Moob lub peb caug, ces puab ua ib yam nkaus le. Ces txhais tau has tas peb Moob lub tsab peb caug nuav ces twb vim yog muaj txiv nraug ntsuag hab nkauj ntxawm ob tug, hab muab has lug moog has tas Moob lub tsab peb caug ces yog Moob ua kev zoo sab rua txiv nraug ntsuag hab nkauj ntxawm ob tug lub rooj tshoob xwb nawb. Ces zaj dlaab neeg nuav ces qha tau has tas vim yog muaj txiv nraug ntsuag hab nkauj ntxawm ob tug txuj kev sib hlub, es txiv nraug ntsuag lug moog paab tau lub teb chaws, es nam txiv laj mej pej xeem Suav quas dlawg tuaj moog ua kev zoo sab rua txiv nraug ntsuag hab nkauj ntxawm ob tug lub rooj tshoob, es peb txhaj le muaj peb caug noj lug moog txug tam sim nuav. Kuv zaj keeb kwm ntawm nuav lug moog xaus le nuav lawm xwb. Thov ua tsaug ntau ntau rua tsoom nam tsoom txiv Suav quas dlawg kws mej nrug kuv noog thaum pib lug moog rua thaum xaus nuav.